Babe-babe, nyak-nyak, ari encang-encing yang aye banggain. Cerita ini pak, uli cerita panjang, punya warisan dari para leluhur Betawi yang kuat banget. Akar dalam ke tanah Jakarta. Warisannya sangat dah, dari mulai bahasa Betawi yang ceplas-ceplos tapi ramah. Orang Betawi kalau ngomong kagak pakai basa basi. Selain bahasa, kita juga punya musik gambang kromong yang adem bener di hati. Enak didengar. Ada lagi kesenian lenong. Nah, lenong itu bukan cuma ketawa-ketawa doang. Lenong ngajarin kita soal hidup. Ada seneng, ada susah, ada nangis, ada ketawa. Yang paling unik, ada tradisi palang pintu. Ini biasanya muncul di acara kawinan Betawi. Nah, tradisi ini bukan sekedar jilat-jilatan doang ya, tapi palang pintu juga ngajarin ke kita kalau mau dapat sesuatu yang bener, kudu pakai usaha yang bener juga. Kagak bisa modal cakep doang. Kudu jago fisik, ada bisa silat juga. Ingat ya, ada filosofi, ada ajarannya. Cangcingnya babe, kalau kita ngebahas soal kekayaan budaya Betawi, rasa-rasanya kurang lengkap kalau kagak nyebut tari topeng Betawi. Soalnya tarian ini bukan cuma tarian biasa, tapi jadi diri orang Betawi. Dulu nih, tarian ini dipercaya punya kekuatan spiritual buat tolak bala. Seiring berjalannya waktu, tari topeng Betawi menjelma jadi hiburan rakyat. Biarpun beda fungsinya, makna itu dalam. Intinya, tari topeng ini pengingat buat kita. Budaya itu harga diri yang kudu dijunjung tinggi. Cangcingnya babe, aye mau nanya, masih sering kagak kalian dengar musik gambang kromong? Masih sering kagak kalian nonton lenong? Gimana? Masih sering kagak? Atau jangan-jangan banyak yang lebih doyan dengan musik luar, nonton film luar, dan ngikutin gaya-gaya yang bukan dari Indonesia? Aye bukan ngelarang ya, boleh aja kita kenal sama budaya luar, kagak ada salahnya. Tapi jangan sampai ame budaya kita sendiri malah jadi lupa. Biar kagak kayak bocah yang lebih kenal superhero luar daripada pahlawan-pahlawan lokal. Macam Pitung, si Jaka, atau Kucing Jenggot. Zaman sekarang berat banget. Budaya luar itu kalau masuk gampang kayak air ngalir. Kalau kita kagak kuatin budaya kita, kagak kenalin ke anak-anak muda, budaya Betawi bisa cuma jadi pajangan doang, kagak bisa jadi kebanggaan lagi. Makanya penting banget kita semua peduli. Jadi budaya Betawi bukan cuma tanggung jawab orang Betawi doang, tapi tanggung jawab kita semua sebagai warga Indonesia. Kalau tidak bangga, pasti kita mau melestari ini. Tapi gimana caranya? Gampang kok, mulai dari hal-hal yang kecil. Contohnya, kenalin bocah musik bahasa Betawi. Ajak mereka nonton lenong dan gambang kromong. Dan hadirin semua juga bisa dengan menonton video-video gratis tentang Betawi di internet. Kagak kerasa ya, omongan aye udah nyampe ke sini. Intinya, aye ngajak kita semua buat sama-sama jaga kelestarian budaya kita. Budaya itu harga diri yang kudu dijunjung tinggi. Aye senang banget dah bisa berbagi cerita anak semua. Aye minta maaf kalau ada kata-kata yang menyakit atau kurang enak di hati. Mudah-mudahan kita semua terus sama-sama bisa jaga kelestarian budaya kita, terutama budaya Betawi. Budaya itu identitas kita, harga diri kita. Mari kita semua terus gerak ame gawe bareng biar budaya Betawi kagak hilang, tapi malah makin dikenal ame di sana. Kecoret mampir bibirnya, pulangnya mampir beli pisang. Kalau mau budaya kita tetap keren, harus kita jaga dari sekarang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Thank you.